Sosyal medyada bir haftadır Ebru Gündeş'in büyük değişimi konuşuluyor. Sevgimi yok yere ele bağlayamam. Gelir mi diye hayallere sığınamam. Kemale eren kendinden versin. Kısa süre önce 4. evliliğini bitiren Ebru Gündeş'in yeni albümü öncesi yaşadığı değişim ses getirdi. Gündeş'in yeni fotoğraflarındaki popçuları andıran görüntüsü ve yüzündeki değişim dikkat çekti. Tamam, öyle de geçiyor hayat. Böyle de bitiyor ama umudum cennetten. Fotoğraflardaki Ebru Gündeş'i görenler estetik mi yaptırdı derken pek çok seveni de bu değişimin Gündeş'e yaradığını söyledi.